Baadiŋolu, Ala Taalaa la jusuboo le bi jee. Ala Taalaa la kamfaa le bi jee. Ali ŋa yamfandi ɲoo ye, ali ŋa kuu tu ɲoo ye. Ŋa a je ko ɲiŋ mu duniyaa le ti, niŋ kuu be i niŋ hadamadiŋo teema, miŋ mu ke kendeyaa ti, wo le ye a fo ko yamfata Ala kaŋ subhanahu wa taala. I ye a fo yamfata Ala kaŋ subhanahu wa taala. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ ne tu saayiboolu bulu. Wo le ye a tinna, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la fondinkewo miŋ i ka a fo a ye ko Bilal, mooyaa ŋayibe ŋayibe la, miŋ ye a loŋ ko a ye a la mooyaa le tiɲaa. A ko a ye, ite musu fiŋo diŋo. Kiilaa kamfaata sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye, ite le ka ɲiŋ kumoo fo. Ite le ka ɲiŋ kumoo fo, Bilal alfaa baa, Bilal miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ n taata arijanoo kono, ŋa moo foloo miŋ ye a loŋ ko, ŋa a maakaŋo moyi n kooma, wo le ɲiŋ fondinkewo ti. Ite le ka ɲiŋ kumoo fo Bilal ye. A nimisata, a naata a ye a fondaa taa, a ko Bilal ye ko, i siŋo loo n fondaa kaŋ, niŋ wo nte n si halaki, n si kasaara. Bilal ko a ye ko, wallahi, a ko a ye ko, nte te n siŋo loo la fondaa kaŋ, miŋ nene sujuduta Ala ye subhanahu wa taala. Kiilaa ye saayiboolu kuluu tenteŋ ne, baadiŋolu. I maŋ duniyaa je de.